Mula opung. Holan 2 minggu do opung di Jakarta. Hari Sabtu dohot Minggu sidung sian gereja di buan nasida ma opung Magdalani Humaliang Jakarta. Hingga sude ma inganan rekreasi di dalani. Songoni nang tuja buniaka todong si solhot. Las rohani opung. Suang songoni nang pahopuna na tolui. Maghite telepon, magsogin-sogin mamusin nasida manise iboto ni opung, ima na digoari si Emma di carita ni opungi. Di Medan mai maringanan. Nunga walu pahupuna. Mag-ito mangulahi masibatara do sia-sian. Marakang mangulahi ma ianggo siuli. Ianggo mangihut adat, gabe hira sarupa ma posisi nasida do opungna. Nang pe apalata din na paghuta-huta opung jala paruma-uma. Masebalgado rohani dakdanaki manggadeng tangan na masuk tu mall. Maselomo rohani opung wisata kuliner robi mangalang bakmi tu restoran Cina. Ai holan na 2 minggu ima olo opung di Jakarta mangido mulak ma. Didok dunga rikot tikiron na haumana. Dang boy maleleku hobbak jabu mangurubi paturi-turi haumai. Eri Minggu mulak maupung makhopal habang. Sude mana sida patar opu tu bandara Soekarno-Hatta. Mulai bohat siat jabu tungso olo dakdanak na tuli holang sian opung. Opung molo pakasi muse tuota ni opung mahami ni sia-sian tikudul dia perepek ni bandara. Saudongani hami opung madiori kuburan di si Jermi. Iro tai opung ditabai si batara. Dan suma si Jermi ditanam di harangani. Ita mapausaton. Terbegima jauh-jauh asa masuk tu bagas ruang tunggu. Nung ada tikina maksirang. Di haul jala diomi opung mapahopu nai sedeh-sedeh. Opung dinasuli makau na tua-tuai. Masih balgada aku gai pahupum. Selasa pena talenta 7 Maret 2012 0 sedeh.